Hestamannafélagið Máni fagnar 50 ára afmæli síðar á þessu ári. Afmælishátíðin þó hafin en haldin var mikil afmælissýning í Mánahöllinni þar sem félagar í Mána sýndu það sem þeir eru að fást við í hrossarækt. Þá stendur Hestamannafélagið einnig á tímamótum en það næsti nágranni iðnaðarsvæðisins í Helguvík þar sem stefnir í mikla uppbyggingu. Við kíktum á Mánagrund. Það var heilmikil afmælissýning hér í Mánahöllinni í kvöld. Stendur eitthvað fleira til á afmælisárinu? Já, það verður 31. október, þá ætlum við að vera með 50 ára afmæli í Stapanum eða Hljómahöllinni, eins og hún kölluð í dag, og verður bara mikið húlum hæ og mikil gleði og vonandi koma sem flestir og verður bara gaman. Þú ert sjálfur búin að vera í Mána nánast frá fæðingu. Hvernig félagsskapur þetta? Þetta bara frábær félagsskapur, fólk á öllum aldri, svo sást hérna á sýningunni í kvöld, þetta var frá bara 6-7 ára og upp í, ég man ekki hvað elsti var, rúmlega 8 ræður. Og þetta allt þar á milli, keppnisfólk, áhugafólk, ræktendur og bara öll flóran. Ef þið berið ykkur saman við önnur hestamannafélag á landinu, hvernig að vera hestamaður hérna á Mánagrund? Ég þekki nú ekki önnur hestamannafélag fyrir svo gjörlega en hér mjög gott að vera. Þetta búið að vera frábær, hérna getur að labba inn á hverja kaffistofum að allir þekki alla. Og þetta svona félagsskapur og voðalega ríkjandi þeir sem að flytjast í bæinn og annað, þeir keppa áfram fyrir hestamannafélagið Mána. Þó þeir séu búin að búa lengi annar stað, þá þetta ennþá alltaf Mánamenn og það svolítið gaman að því. Halda tryggð við félagið. Hvað með aðstöðuna? Þetta öflug aðstaða hérna? Já, þetta náttúrulega, við erum hérna með 2000 fermetra reiðhöll. Svona nýtil komið en alveg frábær aðstaða og svo grundin hérna fyrir norðan Mánagrundin hérna fyrir norðan svæðið, það frábært, þetta bara teppalagt fyrir okkur og þegar í hörðfrósin þá hefur við grundina alla eins og hún leggur sig og þetta bara frábært útivistarsvæði. Óttastu eitthvað þessar stóriðju uppbyggingu sem í kortunum? Já, því miður, því að ef að beiting hverfur eins og kom berlega í ljós á fundi sem var í Hljómahöllinni í gær, þá talaður að það verði ekki hægt að beita hrossum hérna meira og það mjög bagalegt því að við erum allir með litla skika í kringum hesthúsin og síðan Mánagrundin 120 hektarar af landi sem búið að rækta síðustu 40 ár. Ef að þetta ónýtt þá það mjög stórt skref aftur á bak, ja 40 ára skref aftur á bak. Félagið fékk á sínum tíma landgræðsluverðlaunin fyrir þetta verkefni. Hefur eitthvað verið rætt við ykkur þetta? Norðurálsmenn rættu við okkur þegar þeir fengu leyfið en Torsil og hitt Silikon, hvað sem það heitir, við vitum ekkert þau fyrirtæki. En það að renna okkur 2 grímur með þetta allt saman því að þetta okkar paradís og hvað verður ef við megum ekki beita skepnum hérna og það ekki æskilegt segja þeir að hafa skepnur hérna á þessu svæði. Hvað verður þetta? Það bara spurning, stór spurning. Hefur sveitafélagið eitthvað að skoða þetta? Ekki neitt. Það hefur ekki verið haldinn einn fundur á vegum sveitafélagsins með okkur hérna út af þessum verum sem að koma hérna. Ekki einn. Norðurálsmenn gerðu það reyndar, voru með dýralækni á sínum snærum en við höfum ekkert heyrt og hvers konar mengun að koma hérna, við höfum ekki hugmyndum. En þið Mánamenn á 50 ára afmælisárinu munu berjast fyrir svæðinu ykkar og viljið fá botn í þetta mál? Að sjálfsögðu, standa vörð þetta. Þetta ekkert smá dæmi að vera búin að vera hérna í rúm 40 ára að rækta og græja og gera, byggja reiðvegi, glæsileg hesthús sem öll yfirleitt hituð upp með heitu vatni, kaffistofum og bara frábær aðstæða. Þetta mjög bagalegt að fá þetta hérna. Það mikið í húfi? Það mjög mikið í húfi. Sigurður, hvað finnst þér vera svona mesta breytingin á þessum 50 árum hérna á Mánagrund? Mér finnst mesta breytingin hvað unga fólki hefur komið mikið inn í þennan félagsskap. Hérna þegar við stofnum með þann og þá voru þetta nú við svona bara mest kallmenn en þó ekki náttúrulega mjög gamli sumir en það væri við ekki hérna það verið en mér finnst mesta breytingin hvað unga fólki hefur komið mikið inn í þetta og kvenfólkið. Þannig að þetta orðið svona meiri fjölskyldu íþrótt en það var? Mikið meiri. Nú eru þið félagar allir á áttræðisaldri, eru þið enn að ríða út? Já, smávegis. Hvað það sem þið fáið út úr þessu? Félagsskapurinn, það nú eiginlega meira. Heldur ykkur ungum? Já, heldur betur.
Þú sér það nú bara. Nákvæmlega. Kristján, þú byrjaðir í þessu 1970, sagðir mér. Hérna sko. Já. Ég ólst upp náttúrulega með hestum Og þín fjölskylda er stundarsportið, eða ekki? jú, partur af því, fólkinu og ég er að reyna að halda í þetta. Það er bara gaman af og á meðan ég allavega kemst á hestbak þá hætti ég þess ekki. Þú ert búin að eiga hesthús hérna á Mánagrund lengi. Hvernig er þetta samfélag? Þetta er frábært samfélag hérna, bara mjög gott og þetta er nú samt orðið þannig í dag að maður þekkir ekki nærri allt. Hérna áður fyrir það þekktust allir. Því þetta var það lítið samfélag en nú er komið svo mikið á ungu fólki og bara alls konar fólki, fjölskyldum sem maður bara þekkir ekki nema bara kannski í sjón. En það er gaman að því og ég segi eins og Siggi að það er frábært að þetta unga fólk, hvað það er komið mikið inn í hestamannafélagi, svona allt niður í smá börn bara. Og hvað þau eru klára á hesti, að maður bara dáist að því. Maður er bara ekkert betri sjálfur. Nú kom fram hér áðan að það eru rúmlega 400 manns í Mána í dag. Hvað voru margir þegar þið stofnuðu félagið? Mér minnir hafi 26. Já, við vorum 18 fullorðnir og hitt voru börn og unglingar. Þannig að þetta hefur stækkað ansi hratt þetta barn ykkar. Já, og það náttúrulega stækkaði nú mjög fljótlega sko. Bara á næstu árunum þá var þetta nú alveg komið 50-60 manns sko, mjög fljótlega. Og svo hefur bara verið, svo hefur orðið kolsteypa núna svona síðastliðin kannski 20 árin sko. Þá fór að vaxa þetta að unga fólki kæmi svona mikið inn í þetta. Og nú er orðið mikil uppbygging á svæðinu líka. Þið eru búin að byggja hér upp reiðhöll og velli og græð upp landi, beitar. Þetta er meira minna allt verið gert í sjálfboðavinnu, eða ekki? Jú, frá upphafi hafa félagsmenn tekið höndum saman og unnið að þessu verki og grætt upp hér 350 hektara ásamt steiðvelli og æfingarvelli og svo ekki síst þessari reiðhöll sem komin er sem hefur aukið alla aðstöðu á vetrum við tamningar og þjálfun. Nú stendur fyrir dyrum uppbygging stóriðju bara hérna hinum megin við veginn. Hvað finnst ykkur félagunum það? Já, mér finnst nú eiginlega að þurfi að athuga það betur. Því að það virðist nú vera að þó að þetta eigi nú alltaf vera svona innan vissa marka að það virðist nú fara úr böndunum og mengunin verða meiri heldur en er sagt í fyrstunni þegar nú verið að tilkynna þetta og svona. Og reynslan hefur orðið það svona eins og í Hvalfirðinum að þetta virðist breiðast meira heldur en sagt er. Og þá erum við náttúrulega hérna í stór hættu með þetta.